Le ciel, la terre et la création du monde. À l'origine de notre monde, le ciel et la terre étaient mari et femme, aussi proches l'un de l'autre qu'une calebasse de son couvercle. De leur amour étaient nés de nombreux enfants. Les premiers furent les plantes, vinrent ensuite les animaux puis les hommes. Cette grande famille vivait en parfaite harmonie et ne manquait de rien. Le temps passa et parmi les enfants, certains prirent l'habitude de désobéir, perturbant la sérénité de tous. Le comportement des hommes, volontiers bruyant, querelleur, têtu et récalcitrant, bouleversait l'ordre établi. Par exemple, ils s'obstinaient à vouloir découvrir ce qu'il y avait au-delà du ciel leur père. Sous prétexte de piler des céréales et des tubercules pour se nourrir, les hommes fabriquèrent des mortiers et des pilons. Et ils pilaient. Le jour, la nuit, les hommes pilaient à longueur de temps. Pam, pam, pan. Poclo, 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 pan, pan. Tinkong pako, tinkong pako, tinkong pako, tinkong pako. Le martèlement incessant des pilons dans les mortiers perturbait leurs parents. Le ciel fit remarquer aux hommes que cette attitude nuisait à tous. En vain. Les hommes continuèrent à couper des arbres et à tailler des pilons, de plus en plus longs, pour heurter le ciel. À chaque coup qu'ils recevaient, le ciel s'élevait davantage, s'éloignant des siens. Un jour, excédé, il monta très haut, très loin, où l'on peut le voir aujourd'hui. La terre se retrouva seule avec ses enfants. La tâche l'épuisait. Le soleil la brûlait. Les fleuves et les rivières tarirent et la végétation se dessécha. Les animaux et les hommes avaient chaud, soif et faim. Ils mouraient les uns après les autres. Progressivement, c'est la vie qui disparaissait. La terre affligée prononça alors les premières prières. Elle implora le ciel de ne pas abandonner ses enfants. Celui-ci entendit ses suppliques. Ému, il regretta sa décision et pleura. Un magnifique arc-en-ciel apparut à l'horizon. Le ciel dit à la terre: « Voici le sceau de notre nouvelle alliance. » Et à ses enfants: « Désormais, quelles que soient vos offenses envers moi, je ne me fâcherai plus, je ne m'éloignerai plus, je resterai près de vous. » Ces larmes arrosant la terre initièrent le cycle des saisons. La première pousse assortie de terre fut celle de l'hysope africaine appelée Ewe Akoko en Yoruba, ce qui signifie la première plante. Depuis ce temps et jusqu'aujourd'hui, les plantes et les arbres sont demeurés les enfants préférés du ciel et de la terre, les intermédiaires privilégiés entre le monde des vivants et l'au-delà.